guys, so welcome back to my channel. Aku Alia. Di video aku yang kali ini aku bakal bikin crazy squishy tag dan ini credit by Fair and Low dan Kalista Kristi kalau nggak salah. So without further ado, keep on watching. Keep and watching, jangan lupa jangan di skip, oke? Pertanyaan pertama, squishy yang nggak boleh orang squish. Oriker beer cake. Karena ini banyak banget defect, lusuh banget sih yang squishnya. Pertanyaan kedua, squishy yang kalau dibawa kemana-mana. Ini Kunimaru mini beer pancake. Ini yang banana karena kecil dan licensingnya. Oh iya, yang tadi licensing biarin aja lah. Pertanyaan ketiga adalah squishy menurut kamu manis makanan apa? Menurut aku yang manis itu kayak yang cute gitu dan aku pilihnya tofu. Itu karena lengket ya guys, karena nggak ada angin. Sebenarnya nggak sedang cute kan mukanya. Pertanyaan selanjutnya, squish yang rare. Ini common dan box bawah license. Jadi menurut aku squishy yang rare menurut aku tuh ini Disney duck, udah licensingnya Disney. Pertanyaan selanjutnya adalah kalau bisa bikin squishy pengen bikin apa? Kayaknya aku pengen bikin cawa melon atau cawa watermelon atau cawa melon atau cawa semangka. Next, pertanyaan selanjutnya adalah squishy bentuk binatang. Tadi itu udah beruang malahan, duck juga. Pertanyaan selanjutnya adalah feel DIY squishy. Toast, gagal banget. Squishy yang sering saudara squish. Eric pomegranate, adikku sering nge-squish. Pertanyaan selanjutnya, squishy yang kelihatannya mau dimakan yaitu es krim. Aku pengen banget makan ini. Pertanyaan selanjutnya, squishy yang dikasih Intan, dikasih Ainul ulang tahun, dikasih Feli. So yeah guys, I hope you guys enjoy this video. Don't forget to give this video a big thumbs up. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. So dadah.